besar mempunyai peran penting dalam kehidupan masyarakat. Namun, keberadaannya saat ini mulai tergusur dengan adanya minimarket dan supermarket. Berikut merupakan potret pasar Kumbasari pada tahun 1985. Berikut merupakan potret lapak buah di pasar Bedugul pada tahun 1985. Berikut merupakan potret seorang wanita sedang membeli ikan di Pasar Badung pada tahun 1970-an. Berikut merupakan suasana pasar gerabah di Bali pada tahun 1956. Berikut merupakan potret suasana pasar di Ubud Gianyar pada tahun 1987. Berikut merupakan potret suasana pasar dan aktivitas masyarakat di Bali pada tahun 1980. Berikut merupakan potret keramaian pasar di Bali pada tahun 1970-an. Berikut merupakan potret suasana pasar tradisional di Bali pada tahun 1980. Berikut merupakan potret suasana keramaian pasar di Denpasar pada tahun 1970. Berikut merupakan potret keramaian pasar Senggol di Pantai Kuta pada saat menyambut perayaan Nyepi pada tahun 1975.